Ayan na. Ano siya bumuka? Gels? Yes. Open ka na? Go, open na. Roll na kami. Roll na, rolling. Wait Wait, lang, wait, baka. wait, wait, wait. Make you in 3, 2, 1, action! Trace. Baka lang. Wait. Ulit. Q. Okay. 3, 2, 1. Action! Ay, tatanggalin mo yung Action! Bot. And dahan-dahan. Line. Dahan. Let's go ulit. And straight. Cut. Kita tayo sa later ha. Left mo pa, so. Left ka pa. Suka dito na konti. Yan. Okay. On right. Papalitan mo na, Ani, ha? 3, 2, 1. Action! Go. Yan. Palit. Yung pinanay. Okay, then. Okay, atras. Okay. And slate. Pasok ulit. Okay, ganda. Sita. And slate. Hey. Iti, Zoe. Smile. Yan. 3, 2, Wait lang. Ma'am, rolling. 3, 2, 1. Action! Lakad mo, Miss Baby. Lakad mo. Ha? Sila? Tawa pa. Tawa. Labanan mo arm niya, Miss Baby. Tapos, Tingin. hawakan mo yung kamay. Smile. And slate. Ha? Then, 3, okay. Rolling na. Wait, hindi ka pa tatay. Sabihin namin pag takbuhan na na. Yung tatakbo, Zoe, ha? Rolling. 3, 2, 1, action! Wait lang. Muna tatakbo. Zoom muna. Sige, zoom muna sa ano. Wait lang. Sige, tapos out. Takbo. Ako pala. Atas ka. Ako muna si Lola mo. Nay, halika. And slate. Pala si Lola. Yan lang. Focusing lang. Baba mo pa konti yung yung projection. Then, yan, okay. Tapos, okay. 3, 2, 1, Smile. action! Lapit ka, Miss Pili. Sige. Tapos, tingin sa kamay. Hawak. Hindi nanay. Hi. Ay, sorry yung nakatake. Ay, uwi na ang nila. Repeat. Hi. Up. Rolling. 3, 2, 1, action! Step. Lakad. Ilaw. Tawa. Tawa ba? Tawa. Smile. Pumalik ko yung arm mo slowly, Miss Pili. Tapos, hawak kamay. Stay kay nanay.
Good yun. Focus lang. Tingin na po kayo here. Let's go. Tingin na po kayo dito. Focus ko lang. Okay po. Sige, dito siya. Okay. Okay na, Pam? Yes po. Pam. 3, 2, 1, action. And Slade. Cut. And it's a wrap. Need the boots down. Shetty, ako Kuha na ako si... ng ano. Lights on. Three. Cedric, uso pa yung konting drawing. Pakikita yung legs ni Lola. Yan. Oops. Ayun, okay. Tumutunog pa rin siya. Nawala si Andrew. Tumutunog pa rin siya, Jules. Wala na ito. Na sumisipol pa rin siya. Sige, paan muna ng light. Laban na natin. Pag ano last. Push mo na. Dalawang baka dapat na Kaya, dyan. Lalayo na lang. Upuan. May black light. Yan. Okay. Rolling. Sure. Kayo. Video na, para punta lang ako. Ay, hindi. Solo ka na lang mamaya. Picture muna. Sige na. Sabihin ko na rin sa Rolling!